teman-teman, kembali lagi di channel saya. Kali ini kita kedatangan ayam warna-warni lagi teman-teman. Warnanya bervariasi teman-teman. Ini ada warna apa ini teman-teman? Warna ungu. Ini ada warna apa ini teman-teman? Coba tebak. Dia sangat bagus ya teman-teman. Tapi ini dia agak kedinginan teman-teman karena cuaca di sini sangat dingin. Kita kembalikan teman-teman. Di sini mereka sedang makan teman-teman. Mari kita lihat. Itu ada makanannya teman-teman. Mari kita lihat saja teman-teman. Ini ada perpaduan dua warna teman-teman. Warna kuning sama warna hijau toska teman-teman. Lucu ya teman-teman. Mari kita kembalikan lagi teman-teman. Dadah teman-teman.